Чокшне лирикань коштсо. Неть читнестэ Саран ошсо тешкстызь поэзиянь весемирэнь чинть. Тешкстызь сонзэ фестивальсэнть, конась канды покшчинь лементь. Эйзюрковонь 25-це чистэнть ламо оштнесэ ютась гала-концерт Всемирный день поэзии пелькстамонь изницятнень марто. Всемирный день поэзии фестивалесь ютась нилецеде. Сон панжозель Стефания Данилова Петербургонь поэтессанть лезксэнзэ марто 1996 иестэнть. Ней фестивалесь те кемень масторт, кодгеменде ламо ошт ды 3000-до ламо пелькстыцят. Мирэнь келес сон ловови сехте покш поэтической проектэкс. Автортнэнень эрявсь кучомс пелькстамос вейке валморо, сехте паронть эсест поэтнэнь коряс. А мейле весемесь жюринть ды ловныцятнень кедьсэ. Пелькстамось ютавтови ансяк рузонь кельсэ сёрмадыцятнень ютксо. Ковонь перть жюрись, тозонь совасть неень шкань, истят меремс, од культурасо важодиця содавикс ломанть, сынь ванность неть важодематнень. Мон а содан, кода сынь цидярсть истянь важодематнень ванномо, эрьвантень питнень путомо, те монень превскак а саеви. Сонзэ пурныцязо, теицязо Полина Шибеева, конась весенень содави Пола лементь коряс. Сон корты, Мордовиясо пек ламо ёроков авторт, конатнеде эряви содамс весе масторонтень. Пелькстамонтень Саран ошсто каязельть 30 ламо яволявкст. Вайгелень максомась мольсь кода весе пелькстыцятнень ютксо, истя башка оштнэнь ды вана Мордовиянь изницятнень лемест, конатне кочказь жюринть коряс. Алина Подгорнова, Павла Лисовский, Станислав Тимаев, Марина Герасимова, Наталья Кузьмина, Виктор Тетерин, Юлия Диалектова, Ирина Васильева, Олеся Тюлякова ды Екатерина Панова. Эйкакшонь номинациянь коряс сехте парокс ловизь Вера Кушниковань шкинеманзо. Течи гала-концертсэ гайгить поэтнэнь сехте паро валморост. И послушай меня, дорогой юный друг, если вдруг проблем столпотворение, не помогут слова ни друзей, ни подруг, а поможет стихотворение. Ты его прочитай, может, вслух или как, наизусть его выучи к лету. А что если не так, да не кисни, чудак. Только главное, будь человеком. Спасибо. Эряви васняяк ёвтамс сюкпря Полина Шибееванень, сон те тевенть весе сыргавтызе, мон а содан истямо лия ломань, кона саевлизе эсензэ лангс те тевенть. Чарькодеви ломантнень ве таркас пурнамс, седеяк пек сёрмадыцятнень, конатне ковгак а саевить сеедьстэ, ковгак а ливтевить, ды вана сынст саемс, пурнамс весе вейс, меремс, ялгат, эряви минек ошонть кода-бути кирдемс, кастомс лия оштнень коряс. Ды вана сонзэ телись, сон минек пурнымизь, минь карматано ловныцятнень, кунсолыцятнень икеле кирдеме вал. Кадык сынсь ваныть, кинень, кода меремс, кинень виде питне путсть, кинень паряк аволь виде, кинень паряк пек покш питне путсть, те уш ёвтамс сыненст аволь миненек. Изнявксонть башка Алина Подгорнова Россиянь сёрмадыцянь союзос совицясь, понгсь фестивалень сехте паро автортнэнь юткс, кода мерить, сырнень сядос. Монь валмором ломанде ды сонзэ ёжомарямодонзо, кодамо те ломанесь, те ломань, конась а чарькоди, ков моли неень шкань эрямось. Сон чарькеди, те эрямось моли аволь пек паро ёнов таков, но сон а муесь прянзо те эрямостонть ды а соды, кода меремс, кона ёнов сонензэ стямс ды арамс. Улевель те виде, улевель вадря те кочкавксось. Ды вана истямо истят ёжомарямотне мон арсян малавикст пек ламонень. Секс паряк сынь жюринть кода-бути седейскак токасть, мон а содан, паряк теньсэяк тувталось. Но вана валморось лиссь истямо, сон ризнэвтиця, мелявтыця, аволь пек валдо, но весе седейстэ. Станислав Тимаев чачсь Покш Игнатбуесэ, ней эри Нижней Новгородсо. Ялатеке пелькстамонтень мольсь Саран ошонть пельде. Жюринть коряс сон саизе колмоце тарканть, а ловныцятнень – васенценть. Ламо сёрмадыцятне, допустим, се иестэ сынь арсесть, кода, кодамо город кине сынест бы выступить, да, и тень кине сынь стихест ковгак эзизь кучо, а те иестэ ули минсинек самой-самой, наверное, вечкевикс ошонок эйстэ, Саранскойсэ, те мероприятиясь и парсте организованный сон. Ламо од лемть, наверное, панжи. Ки се иестэ ковгак, если кому-то виздемазо ульнесь те иестэ, сон уже содавикс чамат, содавикс лицят неи, то, что весе, ага, весе минсинек участвует, да, и сонгак учится стихотворение, и тень коряс сон вансынзе эсензэ уровеньзэ, а только Мордовиянь коряс уже сон может ваномс уровеньсэнзэ, а уровень ван весе именно мирэнть, можно если истя меремс, весе мирэнть коряс. Всемирный день поэзии фестивалесь максы неень шкань сёрмадыцятнень туртов покш эскелькс касомантень кепетемантень, а миненек ловныцятнень туртов од вечкевикс валморонь сёрмадыцят. Мария Кочеткова, Владимир Ильин, Од пинге программась.